Kgotsong ba heso, lebitso la ka ke Ska Moteane, ke hlaha Slow Food, e leng moruo o kgothaletsang tshebediso ya dijo tse nang le phepo e nepahetseng, ebile le dihlahiswa tsa selehae. Nna ke mme Lerato Dube, ya hlahang ka hare ho Cafe Mojo, e leng ka hare ho tikoloho le sebaka sena sa Morija Museum. Cafe Mojo ke sebaka se sebetsanang le ho phomosetsa dijo tsa selehae le tsa matjhabeng. Hape ebile e le sebaka se hlokomelang bana le batho ba baholo ka dijo tse matlafetseng mmeleng ya bona, haholoholo batho ba tlang dithupelong tsa sebaka sa Dehabo le bana. Mme Ska re wa maela ka rutulo le sebaka. Ke a leboha. Letsatsing lena ka mona ka kitcheneng ya mme Lerato, re tlo pheha dijo tse monate tse nang le phepo e nepahetseng. Ke tla qala ka ho etsa setjhu sena sa dinawa se kopaneng le meroho. Pele re tla qala pele ka ho besa mollo wa rona. Oli o hlokomele ha re tshela oli, ha re tshele oli e ngata ha re pheha dijo. Oli e ngata mmeleng ha e ya loka, e ka re bakela mafu ana a mangata a sa phekoleng ha bobebe. O tla emela hore oli e futhumale. Ha e futhumala jwalo, re qala ho tshela dijo tsa rona. Re na le konofolo ke e nngwe ya dijo tse hantle haholo bakeng sa mmele ya rona. Ha e felletse ke ha e ntse e le tjena. Nesta ke hore hore konofolo e le hore ha ke ja ke sentse ke leka ho tshireletsa mmele hore le ona o itwanele serame Hantle haholo. Ha o e ja kgafetsa e hlile ke ho thusa mmele ya rona hore e itwanele haholoholo nakong ena ya koduwa ya lefu la corona le teng. ke le bonne ka tlhahiso leseding. Jwale ke tla tshela green pepper ena e tala. Jwalo ka se ke boletse, o tsebe le yona jwale e pakile ka ntho ho thweng ke di-vitamin C. Vitamin C e leng yona e nepahetseng haholo mmeleng bakeng sa ho itwantsha mafung ana e re ntse re bua ka ona a sa le mangata haholo a re hlaselang. Mokopu ke sejo se nepahetseng haholo. Jwale ebile jwalo ka ha ke bona hore o thaile, mme o rekiseditse mokopu ona o monate. Ke mokopu ona o bitsa mokopu wa lephutsi onana o monate haholo. Re na le mekgwa e mengata ya ho pheha. Re ka tshela ka setjhung sena sa rona sa dinawa. Ebile wa tseba mokopu le dinawa ke ntho tse tsamaelanang haholo. Kgale Basotho ba di ja. Ho na le ntho ho thweng ke nyeko, ba tseba hore ke dikgobe, ba tshela le mokopu ka mono hobane neng ke sejo se nepahetseng haholo bakeng sa batho ba baholo le ba banyane, bakeng sa bophelo bo botle. Jwale ke rata hobane neng o imelela fela, ha o sokodise, ebile wa tleha haholo naheng ena ya rona ya Lesotho. Ke tshela diwete ke sa seng sa dijo tse hantle haholo mmeleng bakeng sa pono e ntle. Ha o ka itlwaetsa ho ja diwete, o tla ba le pono e ntle, ha o no kgathatswa ke mahlo. Ke kopa hore ke tshela tamati ena e tlo etsa hore re be le sophonyana e monate ka dijong tsena tsa rona, di se ra fumana di omme. Ke tla qala pele ka ho tshela letswai. Ha o tshela letswai dijong, o tshwanetse o hlokomele hore ha o tshele letswai le lengata haholo. Letswai le baka mafu a mangata le lona. Re tlamehile re hlokomele hore ha re batle mafu ana a bo di-high blood hore a re tshware. Jwale o tshwanetse o hlokomele ha o tshela letswai dijong hore e be letswai le lekaneng, le seng le ngata. O fokotse letswai haholo dijong tsa hao. Ebe jwale ke tshela black pepper, le yona e natefisa dijo ebile ntse na le melemo mmeleng ya rona. Hona malapeng kwana re tlwaetse ha re pheha dijo tse monate tjena e leng di-7 colours, re tlwaetse ho sebedisa di-spice. Ngwana a ka matha ka paketenyana mane lebenkeleng. Hobaneng o sa di sebedise?
dijo tse re di sebedisang mona na bakeng sa ho pheha bakeng sa bophelo bo botle re batla dijo tse ntse di na le boleng jalo ka ha ke se ke boletse jwale re na le ditlama tse ntse o sontso o di kgabela mono tse melang hantle e leng tsona tse re natefisang dijo ka tsona ha di natefise dijo fela ebile di na le phepo e ntle mmeleng re ka sebedisa bo oregano jalo ka o sontso o e kgabela jwalo re ka sebedisa rosemary e imelela fela hohle mona seratswaneng sa hao mono ha o e kentse mono ke kopa hore ke o hlalosetse hore jwale ke qathatsa metsi hanyane hore meroho ena ya rona ha ke tshele haholo e tle tsebe hore e nolofale ka pele jwale motsotsong ona ke moo jwale ke tla tshela dinawa tsa rona dinawa ke ona mampudi wa dijo tsena tse re di etsang tsatsing lena la kajeno di na le phepo e ntle sentse re tseba ke di thibela mafu di hahammele ntho e nngwe le o ka e nahanang e molemo mmeleng wa hao e teng dinaweng tsena tsa rona ke dinawa di ka mefuta tsena ke tsa pinto o mo mofuta ke dinawa tsena tsa soy re be re na le dinawa tsena tse re bitsang di-sugar beans le mefuta e meng e mengata jwale sejo sena o ka setsa ka mefuta yohle dinawa o ka e ratang e o ka e thabelang e o nang le yona ka tlung ha o tsamaya wa tlameha go tsamaye o bolo batla tse siyo tse o nang le tsona ka tlung ke tsona tse o ka di sebedisang bakeng sa ho kena mona jwale tsena tsa rona re se re di phehile re le ra di kgetha ra di hlatswa ra di beha pitseng ka metsi re di phehile nako e ka etsang hora tse 2 ho isa hora tse 2 le halofo ho fihlela di butswitse ha di butswitse ha ke sheba mona ke bona ka jwale pitsa rona ya loka jwale ke motsotsong bona go jwale re itukisetse hore re tlotla re bona hore ra tshola re tsebo go ja go utlwa bona dijo tsena di jwang re se re bontshitse mona re na le rosemary re na le oregano di hantle haholo mmeleng bakeng sa bophelo bo botle jwale ke dinka di tsena ke boletse gore ke tsona dinoko tsa ka tsena ka ding ka tlhahiso leseding e ka ha ke etsa tjena mosotho wa heso jwale ko sela boholo leng leqebekwana bo bosothwa ba phofu ya koro ha ke re koro e na le ditlhetlheretsi tsena ha di le tjena di re thusa haholo mmeleng di thusa qati ya hao ho sila taba tse monate ka nnete ha ke etsa tjena jwale ke a bohlola re tsebe ho tla bona hore na re ja jwang ha ke etsa tjena he mohlomong re ka qetelisa ka hore re boela re fafatse dinoko tsane tsa rona ka hodimo ka monana fela hape hoba o ka dija di le tala o ka dija di pheuwe di nepahetse haholo mmeleng ya rona re phehile ha ba monate jwale ke nako ya hore jwale re je re utlwe hore na dijo tsena tse re di phehileng di ne di le jwang ke a dumela hore le hlokometse le bone melemo tsatsing lena ha re ntse re pheha ya ho itlhahisetsa dijo tsa hao ya ho ja dijo tse hlahileng seratswaneng sa hao le tseo sa di fumaneng re bone hore o ka di fumana haufinyane le wena o tshehetse bahlahisi ba dijo tse ding haufinyane tikolong eo dulang ho yona ke yona tsela e nepahetseng ha o etsa jalo re nyolla moruo re lwantsha le bofuma meska ebile go le molemo haholo ho ja dijo tseo re itlhahiseditseng tsona hobane matswai ya teng le dithibela mafu tsa teng di batla di sa le matla haholo ha ke re ha di so ka di tsamaya hobane tsena tse re di rekang di se di tsamaile leeto le lelelele go tla fihla ho wena mme ha re tsebe na matla a tsona a makae ka hona tjhaba sa heso matsoho mobung ha re itemele ha re iketsetse re tle re bone ha re phela ha monate re bile re ipokella ka moruo le bohle ba o potapotileng tikolong ya heno ntshireletse ke tsebe go sireletsa